Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan saya Tony Popcorn. Dengan ini mesin popcornnya. Ya. Jadi ini saya kasih tahu tentang mesin popcornnya. Jadi cara yang bagus untuk masak popcorn. Jadi pertama kita harus pakai api yang paling besar. Jadi apinya yang paling besar. Karena kalau dengan api yang kecil nanti hasilnya mungkin ada gosong, ada nggak bagus, ada yang nggak jadi, ada yang mekar kayak gitu. Jadi kita harus pakai api yang paling besar. Kemudian di sini itu ada lubang ya. Ini adalah lubang kompor untuk setelan ya. Jadi kita ambilnya yang kanan itu lubang yang besar, kemudian yang ini yang besar. Jadi kanan kiri kita pakai lubang yang paling besar. Nah, yang maksudnya lubang itu yang besar itu itu adalah untuk menghasilkan api supaya maksimal. Jadi apinya itu bagus, maksimal. Jadi untuk menghasilkan popcorn yang luar biasa. Alhamdulillah ini udah jadi mesin, baru jadi tadi ya. Kita mau kirim ke Perigi Sulawesi Tenggara. Betul ya, Sulawesi Tenggara ini ya. Seperti biasa langsung kami tes. Tentunya jangan lupa subscribe-nya untuk tambah semangat. Juga untuk biar nanti ketika saya upload video di situ ada yang muncul video saya. Oke. Mungkin untuk sekarang Ibu Tri mau coba memasak. Oke, silakan Ibu Tri memasaknya, cara memasaknya. Ya, silakan Ibu Tri, silakan ambil pancinya dulu. Nah, kemudian kita kasih minyak ya, minyak 80 cc. Kemudian jagung, kemudian gula, tambah lagi gulanya biar penuh. Oke, gula kurang lebih 8 sendok makan. Ini kalau kali ini kita masak popcorn tidak pakai pewarna makanan ya, perisai makanan. Jadi rasanya itu manis, kemudian gurihnya itu kita dari minyak, karena minyak itu akan menghasilkan rasa gurih di popcorn tersebut. Silakan nyalakan kompornya. Nah, udah nyala kompor, kemudian kita nyalakan itu adaptornya. Jadi gampang sekali. Oke, kita tunggu 4 menit seperti biasa. 4 menit kita tunggu untuk menghasilkan popcorn masak. Ya, kita tunggu sebentar lagi popcorn akan matang. Tunggu popcorn meledak-meledak ya. Matikan kompor dulu, kemudian ya, tinggal tumpah saja. Geser dulu tuh kompornya. Nah, oke, tutup. Kita lihat hasilnya, hasil popcorn. Luar biasa, banyak sekali ya. Ini seperempat kilo jagung, hasilnya luar biasa, banyak sekali. Nah, itu bagus sekali hasilnya. Oke.
Ya, silakan. Oke, sudah ya. Ya, ini hasilnya luar biasa jagungnya. Jadi ini rasa jagungnya itu dalam manis, kemudian ada rasa gurih-gurih manis. Mantap, enak sekali. Dan ini untuk listrik kita itu pakai daya listrik rendah, yaitu 10 watt. Jadi sangat mendukung. Misalkan kalau untuk kita untuk masak di rumah ya, home industry gitu ya. Kemudian itu yang dibungkus-bungkus, kemudian kita titipkan, kita pasarkan di pasar atau di kantin-kantin, itu luar biasa. Itu hasilnya sangat menguntungkan. Ya, terima kasih. Ini video kami ini semoga bermanfaat untuk Anda, untuk saudara Anda, untuk teman-teman Anda ya. Yang siapa yang mau berminat usaha popcorn, bisnis popcorn, juga jualan popcorn, silakan saja hubungi saya, Tony Popcorn. Nomor telepon WA ada di kolom deskripsi. Jangan lupa subscribe-nya, like and share, komennya saya tunggu. Subscribe-nya saya tunggu ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.